Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Billahi ta'ala wa li syafa'ati rasulih wa lahadari Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa qurrati wa qurrati wa ikhwanihi min nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Imam Abu Mansur ibn Tahir At-Tamimi. Mendika sapa Imam Abu Mansur ibn Tahir At-Tamimi fi syarhi hadzal hadis. Imam syarhi dikila hadis. Qad alima ashabul maqalat. Teman-teman mesti ngerti sapa ashabul maqalat. Pira-pira kang duweni maqalah. Ana ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lam murid iku ora ngarepaken sapa Kanjeng Nabi ngarepaken bil firaqi kelawan pira-pira kumpulan al madmunati kang den cela al mukhtalifina kang padha sulaya kabeh orang ngarepaken fi furu'il fiqhi ing dalem pira-pira cabang ilmu fikih. Ing dalam pira-pira cabang ilmu fikih min abwabil halal, saking pira-pira bab halal wal haram lan haram. Wa inna ma qasada lanang pestine neja sapa Kanjeng Nabi. Hidami kelawan nila min khalifi hadhil haqqi saking wong kang melayani kikilah kebenaran. Di usul tauhid dalam pokok tauhid. Di usul tauhid dalam pokok tauhid atau dasar-dasar tauhid. Wa fi taqdiril khairi lan dalam takdire atau dalam menentuaken kebagusan wa syarri lan kealaan. Wa fi syurutin nubuwati lan pira-pira syarat kenabian wa risalati lan keutusan. Wa fi mawalati sahabah lan ing dalem asia-asiane pira-pira sahabat. Wa malan perkara jawa kang lumaku apa majra hadhil abwabi ing gon lumakune kikilah pira-pira bab. Menurut Imam Abu Mansur ibn Tahir At-Tamimi bahwa yang dimaksud hadis kaitannya dengan 73 atau golongan Islam itu akan terpecah menjadi 73. Yang selamat itu satu, yaitu golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu yang dimaksud adalah lam yurid bil firaq al madmu'ah fi furu'il fiqhi, bukan golongan yang berbeda-beda dalam hal cabang ilmu fikih yang kaitannya tentang halal atau haram, bukan. Kalau itu sudah biasa terjadi dalam beberapa madhab. Jadi yang dimaksud firqah ya 73 golongan, kemudian yang selamat cuma satu, itu perbedaan-perbedaan terkait dengan orang yang khalifi ahlil haqqi fi usulit tauhid, berkaitan dengan perbedaan dalam hal tauhid, pelencengan dalam hal tauhid, termasuk penentuan kebaikan ataupun keburukan. Ini baik, ini buruk, ini kafir, ini musyrik, ini tidak. Itu yang dimaksud 70 golongan. Berkaitan juga termasuk dengan surut nubuwah, warisalah, dan yang lain sebagainya. Li'anal mukhtalifina karena satemene wong kang pada beda-beda fiha ing dalem al abwab iku kad kafara iku teman-teman ngafiraken
sapa ba'dhum sebagiannya al-mukhtalifin ba'dan sebagian bi khilafin naw'i kelawan sulayane macem al-awwali kang pertama fa innahu mangka satemene ba'duhum iku ikhtalafu pada sulaya sapa ba'duhum fihi ing dalam naw'ul awal min ghairi takfirin saking tanpa ngafiraken wala tafsiqin lan ora milang fasik lil mukhalifi maring kang nulayani fi dalam naw'il awal fayarji'u mangka balik apa takwilul hadis apa takwil hadis fiftiraqil ummatin dalam pecah-pecah umat balik ila hadan na'i maring iki kilah macam minal ikhtilafi maring persulayaan. Tadi mau pokoknya intinya yang dikendaki dengan hadis bahwa 73 golongan umat Islam terpecah, kemudian yang satu yang selamat yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu bukan tentang perbedaan-perbedaan dalam furu'il fikhi, melainkan dalam hal tauhid, dalam hal teologi. Waqad hadasa lan teman-teman anyar teka fi akhir ayami sahabat in dalam akhire zamane sahabat apa khilaful qadariyah apa persulayaane golongan qadariyah mim Ma'bad al-Juhani saking Imam Ma'bad al-Juhani wattiba'ihi lan pengikuti Ma'bad al-Juhani watabarro'a lan bebas minhum saking Ma'bad wattiba'ihi wa'atba'ihi macane wa'atba'ihi watabarro'a lan bebas minhum saking Ma'bad wa'atba'ihi sapa al-mutaakhiruna ulama kang keri minas sahabat saking sahabat ka Abdullah kaidana Abdullah bin Amr wa Jabir wa Anas wa nahwihim lan sepadane Jabir lan Anas radhiyallahu anhum ajma'in. Summa hadasa maka rikari anyar teka bal khilaf wa persulayaan ba'da dalika dalam sawise mengkono-mengkono khilafil qadiyah syai'an kelawan setitik ila antaka malat tumakayan to sempurna wal firaku apa pepantanan ya golongan ad-dhallah tukang kesasar sempurna isnen ing loro wa sab'ina lan 70 apane firqatan apane kumpulane atau golongane wasalitatu tawi sing nomor 3 wa sab'una lan 70 hum iku tawi as-salisah wa sab'una iku ahli sunnati wal jamaah ahli sunnah wal jamaah wa hum utawi ahli sunnah wal jamaah iku al-firqatu iku kumpulan atau golongan an-najiyah tukang selamat. Sebab di akhir-akhir sahabat itu terjadi ya pada tahun 2 Hijriah ya. Itu mulai anak 200 Hijriah ya. Ada golongan Qadariyah pun terpecah ya. Golongan Qadariyah berpecah. Jadi engkau ada golongan Qadariyah, ada Jabariyah, ada Jahmiyah, macam-macam Murji'ah, termasuk Syiah, Rafidah, pirang-pirang. Nah, termasuk nih golongan Qadariyah sendiri itu terpecah belah. Nah, terpecah belah. Dari golongan Qadariyah itu golongan yang dari orang-orang Khawarij kalau nggak salah. Dari orang-orang Khawarij kemudian berpecah lagi, ada yang menyebut dirinya Qadariyah. Nah, dari Qadariyah pecah maning. Dari Qadariyah pecah maning. Sampai tekan dari sempurna itu golongan-golongan mau ana 70 loro. Lah tambahan sijine jadi 73 sing siji sing Ahlus Sunnah wal Jamaah. Fa'in kila mangkalamun diucapakan hadhil firaq utawi kiki pepantan ya golongan iku ma'rufatun dan kinawuruna. Apakah golongan-golongan yang tersebut bisa diketahui
Golongan apa ya? Golongan sing 70 mau sing jare perpecah-pecah. Kemudian yang satu yang selamat itu artinya anep apa baik golongannya arah ma'rufatun. Fal jawab mangka utawi jawabane iku anna satemene kita iku na'rifu iku ngerti sapa kita al-ittiraqa ing pepantanan wa usulal firaqi lan dasar-dasare perpecahan atau pepantanan mau. Ngerti anak arane, bahkan awal-awal atau dasar-dasar perbedaannya juga diketahui. Wa inna kulla taifatin lan satemene saben-saben siji golongan minal firaqi saking pira-pira golongan iku ingko samat kebagi apa taifah ila firaqin maring pira-pira golongan. Wa illam nuhit senajan orang liputi sapa ingsun bi asma'itil kal firaq lawan pira-pira arane mengkono-mengkono golongan wa madzahibiha lan madhabe firaq. Yang setiap golongan terpecah ke golongan-golongan lain. Nah, pecahan-pecahan itu sing secara detail ya aku dewek ora bisa nyebutnya satu persatu ya jare mu'alif. Termasuk asma itil kal firaq arane apa bae ya, madhabe apa bae iku lam nuhit ora bisa meliputi. Artinya tidak semuanya diketahui, tapi secara garis besar pokok-pokok atau dasar-dasar golongan-golongan yang terpecah itu ada. Jadi wa usulul firaqi utawi piro-piro pokoknya perpecahan ya, perpecahan utawi dasar-dasar atau pokok-pokok perpecahan itu al-haruriyah, iki golongan haruriyah. Golongan Haruriyah itu berasal dari nama suatu wilayah ya di Irak ya, Harur. Mereka ini adalah golongan yang pertama kali memberontak Sayyidina Ali bin Abi Thalib setelah ada peristiwa arbitrase atau tahkim. Jadi setelah wafatnya Sayyidina Utsman bin Affan, di situ ribut umat Islam. Ribut masalah siapa yang mengganti Sayyidina Utsman. Dari kubu Sayyidina Ali segera diangkatlah Sayyidina Ali supaya tidak ada kekosongan pemimpin. Takutnya keadaan lagi kacau, terus kemudian diambil kesempatan oleh orang-orang bertanggung jawab mendirikan kepemimpinan sendiri. Dari kubu Sayyidina Ali ada lagi kubu lain dari kubu keluarga Sayyidina Utsman, yaitu Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb. Ninggono justru tidak mau ada pendirian kepemimpinan. Tidak boleh dulu ada pengangkatan khalifah setelah Sayyidina Utsman. Alasan apa? Karena pembunuhnya belum diadili. Temukan dulu di sidang, kemudian diadili sampai tuntas siapa pelakunya, baru kemudian ada pengangkatan khalifah. Akhirnya ningkana kene ribut masalah Sayyidina Ali karo Sayyidina Muawiyah pada sahabatnya kanjeng Nabi. Ini masalah politik dulu, masalah akidah dulu, masalah agama. Di sini cerita ningkono akhirnya apa? Sama-sama ingin dari kubu Ali juga ngotot supaya jadi khalifah, dari kubu ini juga ngotot supaya jangan dulu diadakan pemilihan khalifah. Bahkan sebagian dari kubu Muawiyah juga sebetulnya menginginkan supaya Sayyidina Muawiyah yang menjadi khalifah. Akhirnya ning kene ning Madinah ya, ning Madinah ana khalifah, ning Damaskus ana khalifah. Jadi wong Islam dipimpin dua khalifah, pada baik ngadegna khalifah. Akhirnya kacau. Karena kacau itulah kemudian ada perundingan tahkim. Wis saiki kok diserahkan kepada orang Islam saja. Kedua-duanya sama-sama menyerahkan kepemimpinannya, kekhalifahannya diserahkan terlebih dahulu, turun dari jabatan, kemudian diserahkan pada
umat Islam. Nah, Sayyidina Ali mudun, ternyata Sayyidina Muawiyah ngatur, melanggar tahkim. Intinya peristiwa itu disebut tahkim, arbitrase. Lah, karena peristiwa itu ada golongan-golongan ya yang kemudian ngotot mendukung Sayyidina Ali, kemudian istilahnya Syiah. Ada yang kemudian keluar dari dua kubu, dari Sayyidina Ali juga keluar dari Sayyidina Muawiyah, namanya Khawarij. Tapi yang pertama kali membangkang dari golongan-golongan orang Islam itu namanya Al-Haruriyah yang dari Irak. Nah, setelah terjadinya arbitrase, sebetulnya mereka itu orang-orang pendukung Ali. Tapi ketika Sayyidina Ali ternyata menurunkan jabatannya, melepaskan jabatannya, diterima, akhirnya sengit karo Sayyidina Ali. Mereka disebut namanya golongan Al-Haruriyah. Nah, di samping masalah politik, ternyata ya sampean juga mungkin sering krungu lah zaman saiki ya. Ada pemilihan presiden. Ya, orang Islam harus memilih orang Islam. Ini harus semua pemimpin harus ini, haram hukumnya segala macam. Yang awalnya masalah politik kemudian dicampur adukan dengan agama. Nah, sebetulnya perpecahan golongan-golongan dalam hal ini bukan golongan mazhab. Itu awalnya itu masalah politik. Masalah politik. Termasuk peristiwa Karbala, terbunuhnya Sayyidina Husain, terbunuhnya Sayyidina Hasan, diracun oleh istrinya sendiri. Ya, itu masalah politik. Ya ulah kudang ya keluarga. Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muawiyah, ahli bait Kanjeng Nabi karo Sayyidina Muawiyah. Sebetulnya mereka itu ya masih ya keluarga lah dari berarti Abdi Manaf dua putra, sijine arane Hakam Abdus Syam, kakang adinane arane Abdul Muttalib. Abdul Muttalib duanya anak Abdullah terus Kanjeng Nabi. Dan kene Abdus Syam dua anak arane Hakam karo Harb. Hakam iku nuruna maring Sayyidina Affan terus mudun Sayyidina Utsman. Anggreng kakangane Hakam yaiku Harb iku Abu Sufyan mudun arane Muawiyah bin Abi Sufyan. Kok anaknya Muawiyah arane siapa? Sakwise Khalifah Muawiyah. Masalah keluarga. Nah, runtutannya masalah politik. Tapi kemudian golongan-golongannya ya itu alasan ya tidak terima atau menerimalah sebagai pengukuhan keyakinan kepolitikannya, kemudian mencampurkan dengan agama. Harus inilah Rasulullah lah, harus ini segala macam. Awalnya itu. Kemudian wal Qadariyah, anak golongan Qadariyah. Nah, golongan Qadariyah itu sing meyakini bahwa manusia itu memiliki kekuasaan penuh. Itu Qadariyah. Jadi apik ora apik yo manusia kabeh. Gusti Allah iku orang duwe campur tangan. Yen apik ya manusia berhak dipuji. Ora apik ya manusia sing berhak dihina atau disalahkan. Jadi Gusti Allah itu cuma menciptakan, udah memberi syariat, memberi tuntunan. Jadi masalah perbuatan manusia itu hak dari manusia itu sendiri. Lawannya Jabariyah. Kalau Jabariyah itu manusia tidak memiliki kemampuan, tidak memiliki kekuasaan penuh. Kabeh sing Gusti Allah. Manusia apik ya berarti sing kudu di alam Gusti Allah. Manusia ora apik ya berarti kuwi jare Gusti Allah. Ya. Loro-lorone lak sing betak lah. Wal Jahmiyah lan golongan Jahmiyah. Wal Jahmiyah lan golongan Jahmiyah. Ini juga awalnya semuanya itu dari politik semua. Wal Jahmiyah lan golongan Jahmiyah.
Wal murji'ah lan murji'ah la'alla suwab iku nganggone ain lho hamzah ya. Sampai tulisannya ain apa hamzah? Hamzah ya. La'alla suwab iku murji'ah. Wal murji'ah lan golongan murji'ah. Lagi sing enake murji'ah. Jadi murji'ah iku selagi ning wong atine iku ana iman, pernah ngucapna syahadat, dosa kecil atau dosa besar itu tidak mempengaruhi keimanan orang. Artinya nalikana wong Islam, wong mukmin melakukan dosa besar, ya tetap Islam, tetap mukmin. Orang bisa diarani munafik, fasik atau kafir, musyrik orang. Sebaliknya, seberapapun baiknya seseorang, sapira baik ahli sedekah, ahli ibadah, tapi wong dudu Islam, ya tetap musyrik. Jadi kebaikan sebesar apapun, sekecil apapun, kejahatan, maksiat sebesar apapun, sekecil apapun, intinya tidak mempengaruhi keimanan seseorang. Enak ya? Ya kejar entusi kamu nina wong Islam zina ya apa-apa. Ya kan orang anak pengaruh maring iman. Tapi kalau ahli sunnah ketika seorang iman Islam tapi dawamul maksiyah, sering melakukan kemaksiatan, maka akan mengikis demi sedikit iman dan Islamnya, berpengaruh terhadap keimanan, terhadap keislaman. Tapi nek murji'ah itu ora ana hubungane. Pokoknya selagi wong ning atine qala la ilaha illallah dus asyhadu alla ilaha illallah, dosa besar apapun itu tidak berpengaruh pada asyhadu alla ilaha illallah. War Rafidah lan golongan Rafidah. Rafidah iki akar dari orang-orang Syiah Rafidah. Syiah itu sebetulnya awalnya pendukung Sayyidina Ali. Kemudian setelah terjadi peristiwa itu arbitrase atau tahkim, kemudian ada orang yang mendukung Ali ya 100%, bahkan kemudian menyalahkan, tidak menganggap Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman sebagai khalifah, karena yang berhak atas khalifah setelah Nabi itu sebetulnya Sayyidina Ali. Jadi Abu Bakar, Umar, Utsman itu maling semuanya, maling jabatan kekhalifahan, nggak berhak sebetulnya. Ini menurut ulama atau menurut golongan Rafidah. Ini juga orang bagus ya. Wal Jabariyah lan golongan Jabariyah, mau suwalike golongan Qadariyah. Nah, lagi pokok-pokok golongan ya, ki anak 6. Cuman dari 6 ki aku terpecah-pecah maneh sampai 70 lor golongan. Ya Syiah bae Rafidah, kemudian ada Syiah Imamiyah, ada Syiah bana pirang macam itu. Qadariyah termasuk juga pirang-pirang. Belum lagi Khawarij. Khawarij mutune mau Qadariyah, Jabariyah, ini keluaran produk dari Khawarij. Kalau ngendika sapa takut kan teman-teman ngendika ba'du ahli ilmi, sebagian ahli ilmu rahimahumullah ta'ala, usulul firaq utawi pokok-pokok perpecahan ad-dhalati kang sesat iku hadis tapi kikilap itu 6. Iki asale ki 6 tok. Wa qadin qasamat lan teman-teman kebagi apa kullu firqatin saben-saben pepantan atau golongan minha saking firaq asitah isnai asyara ing rolas apane firqatan golongan dari 6 pecah dari rolas. Pasarat mangka dadi apa firqah ilasnataini maring loro wasabina lan 70 apane firqatan golongan dari rolas kemudian pecah lagi menjadi 72. Jadi pecah berkali lipat ya. Waqala Ibnu Ruslan ngendika sapa Ibnu Ruslan rahimahullah taala. Kila dan ucapaken apa anna tafsilah satemene perinciane firqah, perinciane isnataini wa sab'ina firqatan 72
Ya perinciane iku isruna 20 minhum saking isnatai wasabahina rawafidu iku golongan rafidah. Golongan rafidah terpecah menjadi 20 golongan. Wa isruna lan 20 minhum saking isnataini wasabina saking 72 khawariju iku khawarij. Khawarij terpecah menjadi 20 golongan. Wa isruna lan 20 qadariyatun iku qadariyah. Qadariyah terpecah menjadi 20. Wa sab'atun lan utawi 7 iku murji'atun iku murji'ah. Murji'ah pecah menjadi 7 golongan. Wa firqatun najariyah lan firqah najariyah. Karena firqah najariyah juga. Berarti 20 itu berarti pira sawidak pitu. Wa firqatun sapantan maning sawidak 8. Wahum utawi najariyah iku aksaru luwi akeh min asrin saking min asri firqin saking 10 golongan. Walakin yu'adduna tetapi den wilang sopo aksar wahidatan ing siji. Bahkan sebetulnya najariyah ini ada 10, cuman datungnya siji bawis cekak. Jadi wis ana sawidak 8. Wa firqatu haruriyah golongan haruriyah siji. Wa firqatu jahmiyah golongan jahmiyah loro. Berarti 70 sawidak 10 sawidak sawidak sanga. Wasalasu firaqin lan telu piro-piro golongan. Wasalasu firaqin lan utawi telu piro-piro golongan iku karomiyatun iku golongan karomiyah. Golongan karomiyah itu bahasa lainnya atau nama lainnya itu Mu'tazilah. Golongan Mu'tazilah. Mu'tazilah itu golongan yang kemudian berlepas diri dari dari perseteruan antara golongan Sayyidina Ali dan golongan Muawiyah. Melepaskan diri. Bedanya karo Khawarij, ini pada melepaskan diri dari golongan Muawiyah dan Sayyidina Ali. Khawarij juga sama. Bedanya ada Khawarij kemudian menganggap bahwa dua golongan ini kafir semuanya. Ya, karena tidak menghukumi menggunakan Al-Quran dan hadis, melainkan lewat sebuah tahkim. Kan Khawarij itu sing cikal bakale Wahabi. Karena menghukumi bukan dengan Al-Quran dan hadis, walam yahkum bima anzalallah wa huwa kafirun. Wong sapa golongan apa baik sing menghukumi tidak dengan bima anzalallah Al-Quran wa huwa kafir. Nah, tahkim itu kan berarti ada perundingan. Berarti ada perundingan kan menusa. Sehingga jari Khawarij kuwi dua golongan kuwi Sayyidina Ali, golongan Sayyidina Muawiyah iku kafir kabeh. Ari Mu'tazilah pada nyingkir, pada memisahkan, berlepas diri tapi meneng bae. Ora kakean cangkem. Iya. Wis urusane dewek-dewek kan. Ari Mu'tazilah. Cuman dalam beberapa keyakinannya Mu'tazilah itu dalam hal tauhid meyakini bahwa segala sesuatu yang dilakukan oleh manusia itu semuanya dari Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali yang jelek. Artinya apa? Bahwa Allah itu wajib mentakdirkan manusia tentang kebaikan. Salah ini apa? Wajib ya. Masa Gusti Allah wajib? Ya, berarti kan nganggerin Gusti Allah wajib, berarti Gusti Allah terpaksa. Iya. Iku golongan Mu'tazilah. Pada hadhihi maka utawi kiki firaq iku isnatani iku ana loro wasabahuna lan 70 apane firqatan. Jadi mau sawidak sanga ditambah telu dadi 30
Jadi 70 lor. Lah 70 loro ki ya sesat kabeh. Nah, sing selamat ya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam hal tauhid iku melu Abu Hasan Al-Asy'ari karo Imam Al-Maturidi. Faslun taiki pasal suci fi dzikri amarat iqtirab bisaah ing dalem nutur pira-pira tetengere perke dina kiamat. Ing dalem nutur pira-pira tetengere perke dina kiamat. Pasal menjelaskan tentang tanda-tanda dekatnya dina kiamat. Bukan tanda-tanda hari kiamat, tapi tanda-tanda dekatnya hari kiamat. Dua alus maning, orang tanda-tanda dina kiamat, tanda-tanda dekatnya hari kiamat. Ya utawi amaratuk tira bisa kasiratun iku akeh, banyak sekali. Minha iku setengah saking kasirah adamul musa'id, utawi ora anane kang nulung, wal muawin lan wong kang yo nulung bantu ala din ing atase agama. Wa huwa utawi adamul musa'id ala din iku kauluhu dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yati bakal teka ala nasi ngatasi menusa apa zamanun apa zaman as-sabiru kang utawi wong kang sabar ala dini ngatasi agamane as-sabir iku kalqabidi kaya dene wong kang nyekel atau wong gegem alal jamri ing atase wong-wong. Rawu riwayatake hadis sapa At-Tirmidzi an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Yang pertama di antara tanda-tanda dekatnya hari kiamat itu adalah tidak adanya yang mau menolong agama. Bisa agama ke dijurnak sing penting KTP-ne Islam. Sebagaimana dawuh Kanjeng Nabi, yati ala nasi zamanun, akan datang zaman as-sabir ala dini kal qabid alal jamri, orang yang bersabar dalam memegang teguh agamanya itu sebagaimana orang yang memegang bara api. Termasuk akhir zaman. Nekel agama itu kayak nekel wang wak, dicekel melodok, orang dicekel berarti copot sing agama. Dicekel panas ya, orang dicekel berarti ucul sing agama. Wa min halan iku setengah saking kathirah yakunu ana fi akhir zaman iku dalam akhir zaman sapa ubadun piro-piro ahli ibadah juhalun kang bodoh, wa qurra'u lan piro-piro ahli maca Quran tapi fasaqatun kang pesok. Rawahu riwayatkan hadis sapa Abu Nu'aim fil Hilyah dalam kitab Al-Hilyah, wal Hakim lan riwayatkan sapa Al-Hakim fil Mustadrak dalam kitab Mustadrak an Anas saking Anas radhiyallahu anhu aidan ai kama an Anas bin Malik. Besok termasuk tanda-tandane perke dina kiamat iku akeh wong ahli ibadah tapi bodoh-bodoh ning masalah bab ibadah ya. Sepoke bab ibadah iku semangat tapi ning ngaji males. Ya biasanya dari santri puasa sholat sunnah kiyang tapi ngaji rata mangkat. Ngaten apal-apalan ora tau bisa tapi ning ibadah kenteng, puasa Senin Kemis kenteng, bahkan ana sing dahilan pirang-pirang. Ubadun juhalun wa qurra'u fasaqah, ahli maca Al-Qur'an tapi karena mungkin orang ngerti artine sehingga fasik. Wa min halaniku setengah saking kathirah la taqumu ora jumeneng apa saatu apa dina kiamat hatta yatabaha sehingga agung-agungan sapa anasu menusa fil masajid dalam pira-pira masjid. Rawi riwayat hadis sapa imam fi musnadihi Imam Ahmad fi musnadihi dalam kitab Musnad Ahmad, wa Abu Dawud dan Imam Abu Dawud fi sunanihi dalam pira-pira kitab dalam kitab sunane Abu Dawud an Anas radhiyallahu anhu. Termasuk ciri-ciri dekatnya hari kiamat, akan ada zaman di mana orang Islam itu lebih mementingkan
luarnya saja masjid bagus-bagus tapi isine kegiatannya ora tau diurusi. Nah, di kota-kota masjidnya bagus-bagus harus dikunci kabeh. Awan pokoknya kur bukanya hari jam sholat tok. Nah, jam sholat buka, selesai sholat tutup. Kegiatan keagamaan juga laka. Tapi masjid itu bagus-bagus, ya pantesan bagus ora tau di desa ini. Kenapa sih desa ning Baldina ya ruwet bae, ngeres bae. Wa min halan iku setengah saking katsira qati'atur rahim utawi wong kang megot sanak. Akeh wong pada memutus tali persaudaraan, akeh wong ora kenal karo ponakan, akeh ora kenal karo sedulur, akeh wong sing ora kenal karo keluargane dhewe. Wa takhwinul amini lan milang khianat wong sing percaya dan percaya, waqtimanul khaini lan milang amanat wong sing khianat. Rawahu riwayatun hadis sapa At-Tabrani, Imam At-Tabrani an Anas bin Malik radhiyallahu anhu aidan. Akeh wong megot sanak, akeh wong sing bisa dipercaya, wong sing amin tapi dianggap khianat. Suwalike wong-wong sing ahli khianat tapi justru dipercaya oleh orang lain. Wa min halan iku setengah saking katsira intifakhul ahillah utawi ngembange ya, infitah utawi ngembange penanggal satanggal ya. Tegese wa ayyuro tegese yento den tingali apa al hilalu hilal qobalan ing dalem kawitane bifat hataini kelawan rong kebukanan atau rong kembangan aisil agese ing dalem suci waktu ma di dine waqt yattali'u atau yuttalahu den tingali apa hilal apa dia yuttalahu dan tingali apa hilal fayuqalu maka den ucapaken apa hilal lillailataini tumrape wengi loro. Rawi riwayat dari sapa At-Tabrani an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Iki sing sempat wingi-wingi ana fenomena alam supernova ya, di mana rembulan ku gede. Nah, peristiwa supernova lah itu sebagian orang yang mungkin memaknai hadis ini intifakhul ahillah, bahwa penanggalan tanggal dia bulan ku gede, jadi ngertine ke ya supernova, sehingga waktu peristiwa gue tahun ini kalau nggak salah 2022 ya, terjadi ada fase di mana bulan itu mengalami fase dekat dengan bumi sehingga terlihat lebih besar. Nah, supernova bahasa kuen. Lalu kemudian di media-media elektronik ya, WA atau macam-macam status itu banyak salah satu ciri-ciri hari kiamat. Ciri-ciri hari kiamat. Tapi sebetulnya dalam beberapa keterangan lain sini maksud hadis kia bahwa intifahul ahillah penanggal ki ngembang artinya apa? Sing malam pertama iki sa penanggal, bulan sa penanggal. Malam umpama tanggal siji bulan sa penanggal kan kayak selaret ya, melengkung sa penanggal. Tapi begitu sa penanggal wis bulan ning malam kuwe durung entong bulan dinane bengine ki langsung ngembang. Bulan ki kelihatan kayak dene tanggal loro. Dan begitu seterusnya. Itu sing dimaksud dari hadis intifahul ahillah wa ayyurul hilal qobalan bifat hataini, dengan dua kali padahal satu malam, tapi fayuqalu lillailataini kaya rong wengi. Sakali ning tanggal siji mestine sak sleret tok sak penanggal ono kaya tanggal loro.
Wa min halaniku setengah saking kasira yadhabu ilang sapa as-salihuna wong-wong kang salih al-awwalu kang disit orang-orang soleh yang pendahulu wa tabqalan tetep apa husalatun apa ya sisa-sisa manusia bangsa sisa kahuthalatu syair kaya dene sisa gandum awit tamri atau korma rawi riwayatan dari sapa Imam Ahmad wal Bukhari. Wong salih-salihe sing wis ahli salih lah pokoke sing disit-disit wis pada laka sedo kabeh tinggal beesan. Sari beesan iku ora sing ora apik. Semakin banyak orang yang toleh lah. Kebalikan dari solih itu toleh, ala. Jadi banyak orang yang tidak menegakkan hak-hak dengan Allah ataupun hak-haknya dengan sesama. Sekaro pangerannya sakarpe, karo sesama manusia ya sakpenake, seorang nganggo aturan. Iku manusia BS. Nah, kahusalati syair awit tamri. Minhaiku setengah saking tathira la taqum ora jumenang as-sa'atu apa dina kiamat hatta yakuna sehingga ana apa az-zuhdu apa zuhud kezuhudan iku riwayatun iku cerita-cerita wal wara'u lan wira'i ku tasannu'an iku gawe-gawe rahum riwayatun hadis apa Abu Nu'aim fil Hilyah dalam kitab Al-Hilyah. Termasuk ciri-ciri dekatnya hari kiamat itu banyak orang yang kemudian hanya cerita-cerita nyongke zuhud itu cuma gue cerita-cerita tok. Tapi praktek zuhudnya itu sama sekali tidak menampakkan orang yang zuhud. Ngomongin zuhud termasuk warai, wong wirai, ku gawe-gawe. Apen-apen. Ya. Apen-apene wirai, apen-apene emoh padahal tak iya. Wa min halaniku setengah saking kathira ayakuna yantu ana apa alwaladu anak iku qaidon iku dadi sebab bendu wal mataru lan udan iku qaidon jadi sebab panas wa tafidu lan langsung rambah watafidu langsung rambah opo aliamu apa wong kang ya nyela apa wala talumana illa nafsa nyela ya opo aliamu opo piro celaan faidon kelawan sumrambah tafidu ke ibaratnya faidal barokati ala ma'ana lahu wa aulah ini sumrambah barokah faidal barokah. Jadi termasuk salah satu ciri dari dekatnya hari kiamat itu anak lahir itu justru akan menjadi sebab kebencian. Anak itu jadi sebabnya muring-muringnya wong tua. Udan jadi sebabnya panas. Udan dengan atis, adunge adem malah jadi panas. Termasuk nenggene banyak sekali caci maki bertebaran di mana-mana. Faidam. Rawahu riwayatakan sapa At-Tabrani an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Iki diantara miki sing sampean dirungokna, sing sampean miki waca maknani kayane wis ana turu. Apa kaya wis lengkap? Selengkap. Naudzubillah ya. Wa min halan iku setengah saking katsira la taqumu rajul menang. Apa saatu apa dina kiamat hatta ya sudah sehingga ya sudah sada ya sudu ya memimpin hatta ya sudah sehingga mimpin kula qabilatin ing saben-saben qabilah ing kene sing dimaksud bangsa sapa munafikuha wong munafike qabilah wa kana lan ana sapa zaimul qaumi
pemimpine kaum iku ardaluhum luwih asor-asore kaum, wasadalan ngimami atawa mimpin al-qabilah ing qabilah sapa fasikuhum wong paseke qabilah. Rawahu ngiriwayataken hadis sapa Tabrani an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa Tirmidzi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Besok juga termasuk ciri-ciri apa? Setiap bangsa sekarang itu yang mimpin ya wong munafik. Jadi setiap bangsa akan dipimpin oleh orang munafiknya. Sing mimpin justru orang yang hina, orang-orang fasik, orang-orang yang tidak taat aturan justru yang menjadi pemimpin. Wa min halan iku setengah saking kasira antuzahzifa yento apa tuzahzafa iku utawi yento antuzahzafa yento den paes-paesi apa al maharib apa pira-pira mihrab, tapi watah roba lan kosong suwung apa al qulubu pira-pira ati. Rawahu at-Tabrani an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Lagi sing sebagian ulama memahami tentang antuzahzafal maharib wa takhrabal qulub, wong iku pada nutupi kealaan jaga ya, kekurangan fisik maharib, tapi atine kosong tanpa ada nilai-nilai kebaikan, sibuk mikiri fisik ya. Pokoknya yang sifatnya fisik lah, orang masalah awake dewek orang, tapi apa-apa bisa juga masjid, bisa juga madrasah, pokoknya apapun itu awake dewek termasuk mikiri pokoknya skincare pirang kilo umpamanya mal jajannya kan gak beli mal pokoknya wong lanang ya pakaiannya sing bagus-bagus, tapi atine ora tahu ditata, atine ora tahu diajari ilmu. Iku antuzahzafal maharib wa takhrabal qulub. Fisik dihiasi tapi hati tetap kosong, tidak ada nilainya. Wa minha asyuhud tijarah hatta tu'inal mar'a zawjaha ala tijarah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana mustaqim suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.